Строительсем хулан тӗп урамӗнче ӗмӗр каяллахи палӑксене тупнӑ. Ячӗсене пӑхас пулсан, вӗсем Шупашкарти паллӑ ҫынсен пулнӑ. Гагарин урамӗнчи плитасем ӑҫтан тупӑннӑ тата вӗсемпе мӗн пулӗ, кун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Гагарин урамӗпе хӗресленекен Мопра урамӗнчи виҫӗ кивӗ ҫурт шӑпи вӗҫленчӗ. Ҫак кунсенче строительсем вӗсене тӗппипех ишрӗҫ. Ҫӗр айӗнчи тупра вара строительсене тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтернӗ. Йывӑҫ ҫуртӑн тӗпне вилтӑпри ҫинчи палӑксенчен тунӑ пулнӑ. Лев Иванович Кириллов ҫак урамра 30 ҫула яхӑн пурӑнать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вырӑнти ҫурт уншӑн яланах сивлек курӑннӑ. Строительсем килсен те пӗрле пуҫтарма тӑчӗҫ тасатма, пӑсма. Вӑл ҫак пӑснӑ вӑхӑтра эпир как раз тупрӑмӑр мӗне, ҫак фундамент шашкисене. Ҫак шутланӑ вӑл мӗнле памятник ҫинче илсе килнӗ, кунтанах, наверное, и как раз ак шур ҫана пӗр кӑлартӑмӑр. Кӑлартӑмӑр пурте тап-таса, пурте чиперех, пурте йӗркеллех. Археологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑксене мраморпа габр ҫулӗсенчен ӑсталанӑ. Вӗсем хаклӑ йышши, саккаспа тутарнӑскерсем. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Юрий Гусаров пӗлтернӗ тӑрӑх, тахҫан вӗсем хула масарӗнчи вилтӑпри ҫинче тӑнӑ. Масарне вара 1930-мӗш ҫултах хупнӑ. Апла пулсан ҫак ҫурт тӗлӗнче нимӗнле ҫӑва та пулман. Палӑксене кунта вӑрласа килсе лартнӑ. Вӑл вӑхӑтра кун пек палӑксем пуян пурӑнакансем ҫеҫ лартайнӑ. Икӗ чулӗ Кушевсен йӑхӗн. Шупашкарти паллӑ ҫемье пулнӑ ку. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫӑкӑр сутнӑ. Тупнӑ пурлӑх пирки культура министерствипе тавра пӗлӳ музейне пӗлтернӗ. Вӗсен шӑпине ҫитес вӑхӑтрах татса парӗҫ. Специалистсем строительсене хула историне хисепленӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Апла пулсан паян пурӑнакансем 90 ҫул каярахри ӑруран чунлӑрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Игорь Зверев.